Hmar Arasi thlira lo ngaithlatuhai in rengin chibai. Vawisun hi tarik ni 9, Thlatun, 2022, Inrinni a nih a. Vawisun ei thupui. Ama chun mi laia mi rimsihai chu indiknain rel pek a ta, pasie nauhai chu sandam a ta, neksawrtu ruok chu suknawi a tih. Sam number 72 chang 4. Chanchin langsar zuolhai lo puong ei tih. HYA General Headquarter 2022-a inthoka 2025 ṭhuoitu ding thlanga mia resolution 14 thlak a nih. Assam-a bus-a chuong man le inzin man suksang a ni ta naw ding. HSA Rangazau Block huoihawtna hnuoia HSA unit tin kanna le awareness program Buolmuola hmang a nih. Rangazau le Retzawl Jatinga area-a hai ISF, IWF le IPF Apex Body hai huoihawtna hnuoia awareness cum mobilization program nei a nih. Shanghai khawpuia COVID-19 case pung pei leiin mipuihai chun hringnun hmang harsa an ti hle. Weather report. India Meteorological Department-a inthok thu ei dong danin April ni 9-a inthoka ni 10 sung hin Sylhet Division, Assam, Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland, Kachin haia hin ruotui a sur rawn dinga hril a nih a. Hmun ṭhenkhat haia lem chu ruopui vanawn nasa taka sur thei a nih. Tripura hmar tieng, Mizoram hmar tawp tieng le Manipur thlanga hmar bawk tieng hai khawm ruo sur dinga report a nih. Tripura sim tieng, Mizoram laili le sim tieng, Chin State, Kale Kabaw haia chun ruo la sur naw dinga hril a ni thung. Le chanchin kimchang lem in lo ngaithla ngei ei tih, a puongtu Lalmalsawmnung a tih. HYA General Headquarter 2022-a inthoka 2025 ṭhuoitu ding thlangin resolution 14 thlak a nih. Hmar Youth Association 13 Triennial General Conference cum Election, April 2022-a inthoka March 2025 chu ni 7-a inthoka ni 8 April 2022 sun haia khan Ritz Auditorium, Rengkai, Churachandpur, Manipur-a thlung taka nei zo a lo ni ta. Ni 8 April 2022-a Hmar Youth Association General Headquarters April 2022-a inthoka March 2025 ṭhuoitu ding thlangna nei a nih a. General President Upa Laldonlien Varte, General Vice President Pu Lalsanhim Sanate, General Secretary Pu Lalramsiem Zote, Assistant Secretary Pu D. Lalruotlien, Secretary Finance Pu Vanlalmuon Zote, Treasurer Pu Ruolchunghnung, Secretary Information Tlangval LRS Puruolte, Secretary Art and Culture Nunghak Meiros, Secretary Games and Sport Pu Laldonlien Ralsun. Election Commission-in Hmar Christian Leaders Forum an ṭhang a, oath taking khawm nei vawng nghal a nih. Charge inhlanna chu ni 16 April 2022-in nei ning a tih. Election Commission Hmar Christian Leaders Forum hai chu Reverend Doctor Lalrosiem Songate, Presiding Officer, Reverend Salem L. Hmar, Recording Secretary, Members, Reverend Rokhum Zote le Reverend Saithanglur Zote hai an nih. Oath taking inneitirtuin Reverend Doctor Lalrosiem Songate le ṭawngṭai pekna Reverend Rokhum Zote-in an nei bawk. Hmar Youth Association 13 Triennial General Conference 2022 huna hin agenda poimaw tak tak ngaituoa umin resolution 14 thlak a nih. Hi huna ṭhanghai popo kuoma hin HYA inenkawl dan bu le thil poimaw chi hran hran a thlawna sem a ni bawk. Sawrkar parking rule dit naw leiin Paona Bazar khar a nih. Imphal West-a Paona Bazar huom sunga dawrkaihai chun sawrkarin parking rule a siem dit naw inlangtirin Nilainia inthok khan tiem chin um loin dawr an khar. Market area traffic jam sukzie umna dingin sawrkar chun thusuok a siem a. Bazar area-a ieng ang motor khawm park phal a ni naw a. Dawr neituhai ngei khawm an dawr kawta motor an park phal pek a ni naw a. Naga nala hmuna park vawng dinga ti an nih. Dawrkaihai sawrkarin an dawr kawta an motor park phal pek an ni naw chu an hrietthiemna thu an hril a. Amiruokchu anni dawrtu customer hai motor park phal pek an ni sa naw chu an dit naw thu an hril. Minute sawt naw te sung khawm customer hai motor park phal pek an ni naw chu an sumdawngna chanin a tuor pha ding niin an hril a nih. Chief Minister N. Biren Singh chun lampui sira parking area ni lo, lampui sira motor park phal hlak suktawp tumin ṭhang lak a ni ding thu a hril a. Mipuihai khawm sawrkar hmalakna thlawpa lampui sira an motor hai park ringawt lo dingin a ngen ta bawk. India hmar tieng le thlang tieng ram hieng South Haryana, Punjab, Rajasthan, Bihar le Madhya Pradesh haia thli lum tak a hrang mek. Thli lum tak hi hmar thlang khawpui haia a hrang ding thu India Meteorological Department hai chun an hril. ISF, IWF, IPF, Apex Bodies le ISF Student Bodies hai huoihawtna hnuoia Harangajao le Retzawl Jatinga areas a hai awareness meeting cum mobilization program nei a nih. NCHAC Council in February ni 28 a notification an suo chun PRC dittu chun len pata NRC le 1970 voter ṭul ta dinga ti a nih. Chun len pata siem ding chun PRC hi a ngai nawk si leiin mi tam tak NRC a hming um lo le len pata an naw le PRC buoipui zing le la nei naw hai ta ding chun a mangang thlak khawp el ta a. Kha hma inthok khawm PRC len pata le pata transfer hai khawm nasa takin thlir hranin umin ei documents buoipui hai khawm kum tam tak tak a san bo derin buoipui thei loin iemani tawk ei um zing a. Chuong lai zinga dan thar thar an hung siem pei hin chinzawngna, sawrkar facilities le thil dang danga harsatna ei tuok ṭan zing hai hril tlang a nih. Mi tam tak hai NRC pata le PRC nei naw hai ta ding chun council dan hi ṭhiek a ni naw chun documents nei thei naw ding tam tak ei um zing a. Mihriemin a ram mi nina documents a nei si naw chun foreigner an naw le refugee ni hi awl tak ding a nih. March ni 15 khan council chun thusuok siem nawkin, chutaka chun sakhuo in hrim hrim, private institution le private business thawna dinga permission council lak ṭul ding thu hai hi nakie tieng peia harsatna ei la tuok pei dan ding thu hai hril tlangna nei a ni bawk. Hi baka hin council hming thleng an tum dit naw thu le IPF demand thu hai Group of Minister in thla hni sung sukfel dinga thu um ta sa hril tlangna nei a ni a. Chun hma tieng hmalak tlang pei dan ding hril a ni bawk. Reformed Presbyterian Church Rani-i hnuoia Parbung Jubilee Standard School chun Rural After School Program chu RPC Founding Day le inzawmin birthday celebration an hmang. Tarik ni 8 Thlatuon 2022 Zirtawpni zingkar dar 7 khan RPC Founding Day le inzawmin student hai birthday celebration program hmang a nih. Hi program-a hin community development worker haiin hma lain RAST nu le pa hai le kohran ṭhuoituhai, upahai le RPC project staff hai fielin zingkar dar 7 khan program an hmang. Hi huna hin Pu Thanghrasiemin nu le pa le student le teacher hai mawphurna hai hrilin hma tieng peia ding khawmin ditsakna an hlan thu a hril a. Pu Lalṭhathang Keivom, Program Coordinator Parbung Area khawmin RAST a mizie hai, a thiltum hai le hmalak dan hai felfai takin a hril sa bawk a nih. Hi huna hin RAST student hai popo kuoma school bag semna hun nei a nih. School bag sem zo a ni hnung hin Upa Ngamthangvelin naupanghai ṭawngṭai pekna a nei zoin hun suktawp a ni zoin thingpui dawn tlangna neiin hun hmang zo a nih. Chun Parbung Jubilee Standard School hi mi tam tak a cher suok ta. Hi school hi Hmar biela ding chun school ṭha pawl hmasa a lo ni a. Mi tam tak officer le ṭhangna insang tak tak hai lo product ta a ni a. Khawvel harsatna leiin kum tlawmte sung khan mumal bek loa lo um ta chu tuhin vul tieng hma a hung sawn nawk pei hi lawmum an ti hle. Assam Meghalaya border talk ṭum hnina June-a inthok July-a nei nawk tum. Assam le Meghalaya in ramri chungchanga buoina an neina hmun 12 laia hmun paruka inremna siem a ni hnunga a bak hmun dang paruka inremna siem nawk tumin June-a inthoka July-a inbiekna nei nawk tum a ni thu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun a hril. Chief Minister Sarma chun an hmabak hieng hmun paruka inremna siem chu thil awlsam tak a ni naw ding thu a hril bawk. State pahni hai hin kum 50 chuong zet ramri chungchanga buoina an neina hmun 12 laia hmun paruka hin tulai hnai khan inremna siemin Union Home Minister Amit Shah hrietpuinain Chief Minister pahni haiin inremna hi an ziek a nih. Sarma chun buoina an la neina hmun dang paruk laia hin Langpi Block 1 le 2 haia ṭhang leiin hi biela inremna siem tum chu a harsa hle ding thu a hril a, sienkhawm thei tawp suong an ta, June-a inthoka July vela inbiekna an ṭan thei a beisei thu a hril. Inremna an lo siemna border area hmun paruka Survey of India chun sin an thaw ṭan ta thu hrilin Memorandum of Understanding-a an ziek angin border pillar hai siem an ta, inremna an lo siem hai chu sukfel a an ni ta ding thu a hril. Ramri-a inremna an siem dana ramri hrula cheng state pahni mihai an lungawi naw nia hril chungchang khawm hril langin Sarma chun ieng inremna a khawm mi popo an lungawi vawng thei naw thu a hril bawk. March thlaa Assam le Meghalaya-in inremna an siemna border area hmun paruka khan 36.79 square kilometre a zau a huom a, Assam-in 18.46 square kilometre changin Meghalaya-in 18.33 square kilometre an chang a nih. Thlatuon ni 7, 2022 Ningani khan Hindi chu sap ṭawng le inchuk kawp ding le tuolsung ṭawnghai le Hindi chu inchuk kawp lo dingin Union Minister Amit Shah chun a hril. Hindi chu sap ṭawng anga inchuk ta ding le tuolsung ṭawng danghai ei hmang zing a, Hindi ṭawng ei ngaina naw chun iengtik khawm ei inṭhang lien thei naw ding thu Parliamentary Official Language Committee vawi 37 a ṭhuoina Union Home Minister Amit Shah chun a hril. Chu khela India ram sunga mipuihai an inthleng naw a, Hindi ṭawng hi sap ṭawng anga an pawm thiem a ṭul thu a hril. Chun Official Language Committee-a chairperson kuoma sawrkar khawmin hieng lawma Hindi ṭawng hi a ngaithupui a, Cabinet-a 70% agenda hai khawm hi Hindi ṭawnga ziek hlak an ni thu Union Minister Amit Shah chun a hril bawk. Assam-a bus-a chuong le inzin man suksang a ni ta naw ding. Assam-a bus-a chuong le inzin man chu mipuihai ngenna angin Assam sawrkar chun a sukhnuoi. The Assam State Motor Transport Association chun state sunga bus-a chuong man chu 40%-a suksang dingin Assam sawrkar kuoma a ngen a. Guwahati hmuna media le an inbiekna Assam Transport Minister Chandra Mohan Patowary chun state sunga bus-a chuong man chu suksang a ni naw ding thu a hril. An hung ngenna kan pawm pek naw a, ngenna mei mei a ni leiin an nuom nuomin tuhin a man suksang thei naw ni hai tiin Assam Transport Minister Chandra Mohan Patowary chun a hril. Kha hma khan Assembly-a an thil ngenna angin suksang a ni a, tuhin petrol le diesel manhai an sang zing laiin petrol le diesel manhai an sukhnuoi thei ding a ni, tiin zawna a pek tawl a. Commissioner hai kuoma thuneina pek an ni angin bus-a chuong man suksangtuhai chu an registration hai cancel pek an ni ding thu Assam Transport Minister Chandra Mohan Patowary chun a hril. MJA haiin INPR Director inthlana le a thar lawmna hun an hmang. Zani Thlatuon ni 8, 2022 Zirtawpni khan Mizoram Journalist Association General Headquarters hai chun Information and Public Relations Director pension-a suok ta Pi Lallianpuii MIS inthlana le INPR Director thar Pu C. Lalliankima MIS lawmna hun chu Aizawl Press Club-a an hmang. MJA Vice President Pu Lalremsiama keiṭhuoinain inthlana le lawmna inkhawmna hin INPR Director Pu C. Lalnunkima chun MJA hai an hun buoi tak kara anni ta ding liu liua hun hmangpuia chawimawina ropui tak an pek chu lawmum a ti thu a hril a. Kum tam tak liem ta sungin INPR le MJA inkara thawthlangna ṭha tak um hlak chu an sawm zing a. Hun la fe pei dinga khawm MJA hai sawrkar hmalaknahai ṭawiawm le thlawp zing dingin an cha. INPR department le MJA hai hmasawnna le hma a sawn peina dingin theitawp an suo ding thu hrilin Pu C. Lalnunkima chun thuziek tienga fimkhur a poimawzie a tarlang a. Tulai social media bika Mizo ṭawng hmang suolna nasa tak kara Mizo ṭawng hmang dan indik tienga ṭhanglak a ṭulzie thuhai a hril bawk. Shanghai khawpuia COVID-19 case pung pei leiin mipuihai chu hringnun hmang harsa an ti hle. Ni iemani chen khan ni tina hri kai zat tlawm sien khawm Shanghai khawpui chu China-a ding chun COVID-19 hung suokna hmunpui a la ni ta rawp. Video ṭhenkhata suklang a ni angin hmun ṭhenkhata lockdown a um zing a. Chuong video hai chu Weibo le Twitter haia thawn an ni a. Chinese journalist pakhatin a hmu fuk bawk. Mipuihai chu COVID-19 danhai zawm ding le mani nuom zawng thaw chakna insum dinga ngen an ni thu tuolsung mipuihai chun an hril. Video danga chun healthcare worker hai chu Shanghai kawtthlerahai mipui ta dingin mic-a thupuong a ni a. Vawizana inthawk nupa tuokhai chu a hrana zal ta ding, infawp lo ding, inkuo khawm phal a ni naw a. Chun a hrana fa bawk ding thuhai tlangin sampui a nih. Khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. Hmun tina Hmar RC buotsai chanchinthar lo ngaithlatuhai popo in rengin hun hmangin hoi.